and a 1,000 pesos. To be awarded by our FP Kagawad, candidate number 2, TT Sarmiento. Kasi na-escort mo yung bouquet. Tama. To receive a bouquet, sash, and a 1,000 pesos. To be awarded by our FP Kagawad, Pat Araneta. Isa sa mga pinaka-correction. Escort number 4, Aquila Leandro. We're doing our best in escort. Alright, number 6, Maria Brillantes Bermejo. Asa na yung art? Yung may pwede ka? Hindi na. Pwede cry, mamaya ba dito? Magpa-party tayo with us. Kaya? Mag-i-squid lang po, pasensya na po. Kailangan namin sa documentation for the accomplishment report ay papasa. Alright, congratulations! Candidate number 6 for being our best in art. Hindi na masama. So, tututuhan ko yung dalawa. Our last special award is the Pride Gold Award. Yung ano doon, yung upuan yung mga babae. Ganda kasi. To receive a Ganda kasi. sash, a bouquet of flowers, to be awarded by SK Kagawad Juliana Saulo. Our best in Pride Gold is candidate number. Candidate number 1, Miss Chanel Montevilla. Kaya mo nilhin yung art. Now is candidate number. Candidate number 6, Miss Maria Brillantes Bermejo. So awarded by our SK Kagawad, Nama de Castro, SK Kagawad, Pat Araneta, and Monsiana D. Esplana. Kaya maglaro? Ulit yung pagod natin na. Perfect yung girls. Ilan ang pwesto mo bukas sa Miss Gisana? 5? So 24, 5 pang pwesto, 11 siya.